Is muíomh is mise Catherine Foley agus táin seo chun chuirsíos garad agus a dhéanamh an má leabhar Cuisle an Chósta a tháinig amach an orig 2020. So siar de hána bailúchan de choún radio agus nuachtáin a bhí gom agus tá siad a bhfuair an díalanna mar ceap méid an aibróg sé sin gombeach sé sásúil don léitheoir dá méidis curre in ord faoi le mar scríobh mé iad lo héin ní raibh siad ceangailte ach buinn siad go léir le a héal an seo agus le a chóirmí agus le dhearcha an saol agus mé ag marachtáil in Gaeltach na néise in éire chun de Fort Láirige in ndeisceart na tíre agus riselum go naibródis go léir le chéile mar éanad agus so tosníonn sé mí anar agus beidir há tríú ceire gáinú trí chabadal faoin an anar agus an san an nolig an lúnasa na míana go léir agus chug mo rifuúr rásán a bhíonn sé gobar lom go minic an bheirt hamid ag gobar i gcuirsaí telefíse thug sin na picúí nach mór gceannach dom agus chuann siad san go mór leis an leabhar ceapan mar is rud ceapan nuair a há leabhar de lábha agat há sás a bheith buint leis sin agus tá sé difriúil ó bheith ag bheith gaiist leis an radio nó fechantar an telefís nuair ag léamh nuachtáin nuair a há leabhar agat há tá rud éigen sa bhreis i leabhar agus ceapan gurran na léireádaí leis na scéalta ceapan go ngeann agus is léargas saol na Gaeltachta agus saol na Rheinach san teanna phobal. Is Machtar féarlam a dhéon a thug an clúdachtom bín an drón in úsáid ige Joseph is anam dó agus dír mé féchant an raibh rud a dhéanthach clúdach deastam so ráníomar an ceann seo sin is tócha seo ceann helmhic agus cé helmhic an son agus seo bá changarháin agus na cumarí agus cneoch méil dánig sa chóra an sin agus cé nach bhfuil an rainn ó an seanafobal nó Gaeltach na néise luait an glód agus níor heastig uim go mbeadh sé ceangailte leis an bpróiste seo ach go marthach sé leis héin mar chuntas éon cheantar tuaithe sa tír ceantar Gaeltachta dar nó agus go létheach duine nó na ngáil nó muo nó sa gaiileh nó éonáit agus go guridís Simon sin bhí testáil uim sásúil go muine sibh sé tainna bheas chomá. Is tócha go bhfuil gur chóirdain go léir há dúlgus ar an go léir céúra dhéanamh ar an saoiletha cafaing gur chóirdóin commóra agus céúra dhéanamh ar na rudaí léthúla agus gúil sé sin anna háchtach mar imíon an tám sleaníon de héal go han tapig caithe tú a bharcháil a chéúra agus is sin a thsúla gomsa le a fhísaí nuair a thosna mé amach mar scríbhneoir níor ceap mé gur a bhéon bhahas níor a bhéon rud le rágam níor a bhéon fiúntas in éon rud a bhí a dhéanamh a gomsa ná riire nach raibh tácht ar buil leis ach nuair a éacham siar agus ceapan tá a hácht ag gachrad ag gach mion rud agus cófad agus bhainn sé lomsa mar scríbhneoir is iad na mion rudaí chur an táchtanta son agus chum ar ardáníiad agus déanam an nuacha ortha agus is chuige sin a há mé ó thosnig mé ag plé leis an scríbhneoireacht. Thosnig mé ag scríobh nuair a bhí mé in sna fédaí is dócha chuid me seachsan ar a seoireacht ar dúis agus bhí me ach ag an am céanna chomhthómhar lei sin bhí mé scríobh rudaí beaga ar uam héin a bhí croach agus nu a bhain le cuioine cín agus so Léann an gá gharm sin
más féidir lom rá bhí mé san iiriseoireacht i pléile fíraí agus scéalta agus rudí den tais sin ach ag an dam céine bhí mé géire tháinig mar chéad uorscéal de álamóirí fásta suircha sa Gaeltachta agus is í mar éadní chinnéada nach marna immer llína fíringen is agus sppraig si mé chun dolis man scríobh agus Paul ó Morí chomá an teagrathór Gaelings Irish Times sppraig sé siúd mé chomá bhil an vertical sondum dul raig agus scríobh agus bhí mé nervhíseach agus bhí sé dachar scríhing roint agus bailóch má réad é sin agus thugad sé ar neis chum an son agus bheith moltaí ché agus tháinig sé mach an son agus so sin ma chéad leabhar agus bhí me cósáasta as ma ceann rud scéal bleachtarachta is sé é hands hagan ón ísiúil tír chun cás chun dúinn bharú in ucha dhéanamh sin. Agus is don cad as tagan an cléine sin dolimán pín, bheith scríobh nílis gom an rud a ein tú ó de chlán ón sochaí nó bhfuil sé stig an a tain nílis gom in áíire agus an próiseas bí me gíre dairg measan iiriseoireacht chun bheith scríobh go thomláin a go lán aimsre agus denimíireacht a bheith smachtathe agus denim scríbhneoireacht gach lá ach bíon léithanta ann agus ní ana méon rud agus tá sé sin braham ceantar go minic faoi sin agus tá an próiseas bíonn tú leathain bím lomhéin ag ma dhéasc ag cuma as an nua agus is tógan i cuioine cín tuis go raibh mé plé leis ní iiriseoireacht agus rudaí a bhar rudaí a hála Tá sé níos éascadom bheith pléile rudaí i ma héal héin a hitan amach ach bearlam a bheith scríobh fiction ach ní tharlaíonn sé sin rómhinnig tá fiction níos deachra so cá mé bheith go chomláin cruthach agus lomhéin agus díirithe agus gan éon chóramí a bheith orm má tá mé chun fiction a scríobh ach leis na píosaí eile is féidir lom nó má tá colún le scríobh nó tá mé a chur píosa le chéile do chlár a chur an cuioine cín amach ar an éir nó ar an telefís a sé sin níos éasca. Nadidir an bhfuil ahrú tagtha ar mo chuid scríbhneoireachta ó thosaigh mé amach is scríobh ach beidir bhfuil ahrú tagtha orm héin mar ghuine mar duine chruthach tá níos mó muína gom inis is tócha agus thoiscile na áirithe gom chomá is féidir lom fritil agus focail a láimh seáil agus tuige mé sin agus sin an fá go riimiigh mé isteach san iiriseoireacht is tócha mar go fátearmach heistí bhíosa gom go raibh me chun bheith me scríbhneoir agus sinna bhí uaim agus go bháil amóing conas focail a láimh seáil conas an tábhar a láimh seáil agus dála mé sin agus so sin cabhraíonn sé sin ach beidir gur gin ceard na iiriseoireachta damáiste dom mar chuoine cruthach chomá seans mar a sin níos deachra fáil réig leis an saol agus díriú go chomláin isteach ar an rud cruthach agus tá mé géire is sin dhéanamh a gcónaí an saol a gúna machúim agus lábhaáil, graimeáil ar an rud istigh ar an rud ar an saolaíocht ar an rud spiridáalta sin a chá oning go léir mar heistéanum ar chur ar fápéir ar chur isteach ar an scáilán os mo chóir agus rud a chruthú as sin agus sin a ha mé géire dhéanamh. Idir na rudaí ha scríofa gom is málam dáanta scríobh, is málam cuioine cín i scríobh, is málam fiction i scríobh. Tugann sé an sásamh dom bheith scríobh. Is bralam, is cainlam nuair a bhí mo bháthair agus methar beo go rainn cótha agus go meach
ard bhain cósásta agus bhain mórtasach agus léing amach an rud a bhí scríobh go dóibh agus chuireadh sé sin anna sásamh dom agus so tá níon sé lom bheith scríobh cuma cén sais genre nó cinál rud ach is bralam bheith pléile focail agus ag gíre a dul sa tóir ar an rud atá istigh me ceann mo chrí a gíre sin a haingtamach agus crota chuir sin is bralam é sin is bralam an gharm sin há mé mar iascar a focail agus sin atá testáilm agus so gur míle maithagaibh so léthe me giotaí díobhanis agus tásúlgam go muis tanna bhas. Capital le ceathirtíag cuioine a bharan mí úl. Chúla mé anna bhí ag olagón an tráthnóna seo dhéimi caring. Seans gur madra nó bó a bhí ann. A chur sé cósa bhéaldoris a gcuoine gom agus an scabhíal bhuachach a scaoileach sé óig cor úr agus é ag gíre gothú a thuirt don rud a bhí a chur isteach ar nó de rud spiridáalta a bhí ag bruchtaí le níos as. Bhí paralis cerebrach agus ní raibh sin an caint ná boga as a chathír. Cha sé a héal ina hí nó ina lí leis tig den tig céanna inar bhar sé é féin agus a grifúr a thug aradó. Chluisfá iad a caint agus a gáire go minic I rihan lé, an ngochanna snáb ar bhrochal nó ar uaire an téasúr. Bhí tuiscint anna láidir atartha. Chléach sí an leanamh nó an páiste go minic nó an ledín agus ceannaíoch sí rudaí deasadó a gcónaí, stocí data I ngachanna an chandé, seach láid, capíní cnitáilte agus chuireach sí an telefís arsúldó go léthúil ionas go bhéadach sé a bheith caint agus I féchant ar na pictúr. San ihe dágach sé sláán ag Charles Mitchell an léthóir nuachta sal an móchach a grifúr an telefíseán. Agus an son bhfuil a córsa isteach chun cabhra thuirtaí é chur isteach sa leaba. Capital le fethe sé colún na níosc nolig. Hias ché helvig agus an ihe tithe hartar a 8 clog nuair a thá gach aine eile sáile ina sioscór na tinne, thá iascarí áitiúla cheann helvig ag olahú chun dul amach ar an bharige. Thá an tócht tithe fé bhana náid agus tá siúc ag titimear na cáblaí agus na potaí glomach ar an gé. Thá go leor bád beaga ceangailte ag taobh na céad don ihe, ach tá maintarí chealaigh, maintar éaláin agus rein teilech eile gúil tradiisiún na hiascaireachta ag buintlógus smuir ag obair ar na tráléir, ag pacáil bia isteach sa gaile agus ag chur ord ar gachrod don tros farige. Thá bail na grúna ag drepa síos na dréimerí agus a dul ar bord a dráléir féin. Thá cuidecha ag scaoile na déad, skipéirí na mád a chur na ningil ar siúl agus a casan na gnapií. Má cheasan tú ag leacht na bhíníní in áard ar cheann helvig feiceigh tú na sailse, na báid gnóthaí seo data mar chrainn nolog. Thá sé mailteach fuór ach tá an tríde istigh agus tá an airige ciún lesmud in ché, níl poc gaotha ann agus tá dúlgus ar a dul amach. Thá slí bheithe bharachtála a seinsear á le núnt ag a bhórmhóracha. Capital a héindiag scaláirí an thabhairt, meitheamh. Thá an saora tosnathe I gceart mar tá na scaláirí tagatha isteach sa rainn chun gailing na néise a ólam. Thá siad le feiceáil ag siúl na móire tráthnóna na céatacha ag síne amach siar ón grosare ag tuigí bhuainnig go bóthar na sup ag bar cheanna bhóthar bhaile na ngáil. Iad ag glúiseach de raig I dro helvig. Chonig mé iad ag tríal ar thiopad spár an lá fédhearra. An scúine is tiubha agus is fuide dá bhacha tú riamh agus I ag síne amach as clós an tiopa sús har an immerlan mar a bheith dragan sínach ag olahú chun reince. Iad go léir a frach chun rudaí deasa a cheannach. Nach raibh sé riamh mar sin, daoine óga ar thóir an tiúcra.
Conas a álamóigh siad gailing haar tréimh se thrí seachtainna, an cheiste riplom nuair a chunig mé iad agus mé tomáint harsta. Tá béarla ag gach aine acu ag an buinte seo ag túsan téasúr. Dar nói déagóirí fadíad atá tagtha ó chathracha agus bailte móra na tíre ag chur aithne ar a chéile agus ag buint súp as a gúirt chuig an Gaeltacht.